mit der Chauffeur. Nos da hi papang 6 pa 7 dia pa si mampa i pueblo ron Corsau. I pa hospital Bethesda ke lugana di hini grani nai. Mita kore risiko sigur pa sobra mita kore yendo riba truck anto e hini nanta acercabo pa kumpra kosna e truck. Se anda kumpra pan, bolo, pan dushi, nanta pingden kontakto kubo. Ture ne tingu keda kas. Ta realidade ta, lei pa un, lei pa tur. E ta difícil pa keda kas. Pa sopra, num dado momento, nos tur ta Canadá den outro, bo non sa mas que como tingu hasi. Mi mama a fallece, anto mi no pora maidera, na un lano sa aeroporto ta será. Um banho frio manha, passou, já me começa a pensar, acaba, não tinha uma maneira para mim e nada. Mas me tenho que viver com a realidade. Me tarou um mês de padem, me tenho que ir da casa. Me te preocupa mais tanto, para mais morto não cai aqui na coxão. Vou provar de um caso, um ainda bem com ele, botar inteiro família, botar barrio, botar um plaga aqui na Corsó. E esse é o nome no quê? De um caso, me senti-me livre. De um caso, me senti-me bom.